Marth hedhyw, hemm yw ragdres Dasserghi Kernewek. Poynt an ragdres yw dhe dri warbarth kedhlow a-dro dhe Henry Jenner, y lytherow, godhvos moy a-dro dhe'n den y honan, ha y hwedhel, ha hwedhel dasserghyans Kernewek arnowydh. Dell lever pubonan, an yeth o marow nans o 100 bledhen. Mes nyns yw henna gwir, dell wodhyn ni, ytho an ragdres a vynn dri warbarth kedhlow a-dro dhe tus esa ow kul devnydh an yeth y'n oos na, hag yn arbennik moy a-dro dhe Henry Jenner, a wrug dyllo y lyver rag dyski Kernewek yn, wel, nans yw 100 bledhen. Ytho yma meur a daklow gesys ganso ev, yn y lytherow, yn y lyver, mes ni a vynn godhvos, wel, fatel a wrug ev dri oll warbarth an kedhlow na, pyth eus aral y'n kemeneth ynwedh. Hedhyw yth eson ni omma yn Tewynblustri yn Kernow, hag yma bagas a Gernewegoryon omma, ymons i ow mires orth lytherow gans Henry Jenner, hag a threylya dhe Sowsnek. Brassa rann anedha yw skrifys gans Jenner yn Kernewek, mes nebes anedha yw yn Bretonek ynwedh, Kembrek, Manowek, ha nebes nyns on ni sur. Ytho henn yw aga ober ynwedh dhe leverel dhyn py yeth yns i. Rag hwilas dhe den na wor. Kyns travyth. Ev o an den a wrug dyllo an Handbook for the Cornish Language, ha henn o, ragon ni, henn o dalleth dasserghyans Kernewek, an oos arnowydh rag an yeth, nans yw 100 bledhen, ha gans henna, tus a wrug dyski an yeth arta, kewsel an yeth, hag ev o den pur bosek rag dasserghi Kernewek. Ytho ni a vynn godhvos moy a-dro dhodho, y dybyansow, pyth eus dhodho ev y'n oos na. Pur a-varr y'n myttin pan wrug vy gwandra, an parkow, an prasow a veu mar las ha teg. Pur a-varr y'n myttin my a veu ow klewes pandra, rag oll an ydhyn kana lowenek ha mar blek. A-woso, a-woso, an eos es ow kana, an velwes ow nija a-wartha dre'n ayr. Ha gwil a wra'n golom y neyth an weyth glanna, an howl gwann y'n golow, divin, divin, ow her. Yn kynsa le gans y handbook, yth esa kudynnow pan o henna dyllys. Ev a skrifas taklow yn poran fatel a vynna ev dyllo taklow. Ev a desinyas puptra y honan a-wosa. Ottomma rol a geryow diworth Jenner, dell dybav. Yma nebes anodho yn Kernewek, ha nebes anodho yw yn rannyeth ha Kernewek, ha'n dheu. Hag agan ober lemmyn yw assaya dhe treylya henna yn Kernow, mes ynwedh yn Sowsnek rag an gwithti yn Truru. Rag ensampel, yma henna breil, henn yw martesen brithel, rag mackerel. Mes hag ena yma chil vian, yma chil, henn yw kevys yn rannyeth ynwedh, chil yw girl child or child, vian yw apert. Pyth ytho, yma growan, Jenner re skrifas gravel yn Sowsnek, mes Growan yw an men na, granite. Yeah. Yw an ger Kernewek rag granite. Yma bardhonieth, kanow skrifys, wel, treylys ganso ev, lytherow dh'y wreg, treweythyow a-dro dhe taklow yn aga thre, treweythyow a-dro dhe politigeth, an tra dhe les ragov vy yw ogas pub dydh, yth esa ev yn neb le arall, hag yth esa y wreg Kitty Lee yn neb bro arall, yth esa hi owth viajya der Europa, tus keswlasek ens i, nyns ens i tus marnas yn Kernow, yth esens i ow prederi a-dro dhe taklow yn oll an bys. Katholik o ev yn y vewnans diwettha, yth esa nebes tybyansow politigeth dhodho ev, ytho nyns o ev marnas a-dro dhe'n yeth, yth esa tybyansow erel dhodho, ha, wel, martesen ev o gwethor trobel yn neb fordh treweythyow. Mes yn kettermyn owth oberi yn lyverva yn Loundres, ytho den pur dhe les o ev. Ha yn kettermyn Kitty Lee, y wreg, an dhew brys a wrug aswon tus kepar ha D. H. Lawrence, tus pur a vri y'n oos na. Ytho, yeah, dew dhen pur dhe les ens i. Henn yw an kaletter. Henn yw nebes skrifys gans Roland, martesen ny yllens i konvedhes Kernewek. Gwydhelek an Alban, martesen. Yeah. Menhir. Yeah, henn yw, nyns yw henna, henna a vydh. Tri sort berdh, drewydh, hag ovate yn Sowsnek. Henn yw triad Kembrek, yn yeth Kembrek, ytho tri, teyr tra, Gorsedhow. Hag an tylleryow yw yn Kembra. Yn Kembra. Hag yn Kernow. Dyfnaint. Dyfnaint. Yn Kernow, Dyfnaint, Kernow, ynwedh. Hag an henwyn yw pur goth ha kales dhe gonvedhes. Tair prif orsedd beirdd Ynys Prydain, Gorsedd Moel Meriw, a Gorsedd Beisgawen, a Gorsedd Bryn Gwyddon, alias Moel Efwr, Beisgawen, a Bryn Gwyddon. Yn-dann an ragdres an vledhen ma, ni a vynn dri moy a gedhlow warbarth, ha dell waytyn moy a lytherow martesen, martesen tus a wra perthi kov taklow erel yn aga chi po yn gwithtiow, ha poynt an ragdres yw dhe leverel, wel, hemm yw y hwedhel ha an lytherow ma usi yn Truru, po an lytherow ma usi yn neb le arall. Ha ni a wra godhvos yn unn le pyth eus yn py le arall. Ha diwettha, wosa an ragdres ma, taklow a vydh kemerys yn Kresen Kernow yn Resrudh, pan vo henna ygerys yn diw vledhen.